U-Isaac Maruding utyholwa ngokuba ngunobangela wale ngozi imasikizi ze wabaleka kwindawo yexhwayela. Ujongene namatyala amathathu okubulala ngengozi. Elinye ityala ngahle longezwe sakuba amagosa enolwazi olwaneleyo ngumzimba wesine. UMaruding ukhangeleka enoluhlu lwamatyala egameni lakhe. Ngo-1996 engumqhubi weteksi wafunyanwa enetyala lokuqhuba ngokungenankathalo ephantsi kwempembelelo zotywala. Ze wabhungca kwityala lokubulala ngengozi kwanyakamnye. Ngo-1997 uMaruding wagwetyelwa ukubulala ngengozi kwingozi yendlela eViljoenskroon eFree State. Wagwetywa iinyanga ezili-18 ejele ze kwanqumwaniswa iimpepha-mvume zokuqhuba isithuba sonyaka. Kwiminyaka eli-17 ukusukela ngoko kwakhona ujongene namatyala okubulala ngengozi. Urhulumente uyichasile ibheyile ngelithi wabaleka ngomhla wengozi kwaye asikho isiqinisekiso sokuba akayi kubaleka kwakhona. Nguye ke obonelela usapho lwakhe. Ukulahlekelwa kwakhe ngumsebenzi kubathwaxile. Hey, isimo sihle. Iingane zakhe ihlala ibuza ukuthi ubuya nini ekhaya. Inkampani yezigadla ithe yayirhoxisa inkxaso yayo kuye emva kokuvela kokuqala enkundleni. Ndinguzikhona Tshona eRhawutini.